Ndagusuhuje kandi mwifurije kugira ibihe byiza. None turi ku itariki 2 z'ukwezi kwa karindwi 2023. Iyi ni Weya TV Show, umwanya ukurikirana byinshi bitandukanye by'umwihariko amakuru aba yiriwe avugwa hirya no hino. Amakuru yacu turaza kuyahera hano mu Rwanda, mu karere ka Nyarugenge habereye impanuka y'imodoka yasimbutse igipangu igwa mu rugo, ariko n'ubundi yaguyemo yashaje cyangwa se yangiritse. Turaza kukubwira ko kandi Paul Rusesabagina uyu yavuze ko yanze impano yo kugirwa umuyobozi ukomeye mu Rwanda. Muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, Felix Antoine Tchisekedii ni umunyekongo wa mbere wahawe irangamuntu. Iyi ni Weya TV Show, nitwa Jean Bosco Abayisenga, muhaye ikaze ku buryo burambuye. N'amakuru ushobora kugiramo uruhare uduha ibitekerezo, jya muri comment utubwire ndetse uduhe n'inyunganizi. Ikaze. Paul Rusesabagina avuga ko yanze impano yo kugirwa umuyobozi ukomeye mu Rwanda. Rusesabagina Paul uri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nyuma yo gusohoka muri gereza yari afungiwemo kugeza muri Werurwe 2023, yatangaje ko yanze impano yo kugirwa umuyobozi ukomeye mu Rwanda. Yatangarije The New York Times ko ubwo yatabwaga muri yombi muri Kanama 2020, abayobozi babiri bakuru muri guverinoma atavuze amazina baramwegereye bamusaba kubafasha bakabona amakuru ku mutwe witwaje intwaro wa FLN. Uyu mugabo yavuze ko aba bayobozi bamubwiye ko uretse umwanya w'umukuru w'igihugu indi yose minisitiri ambasaderi azitoranyiriza, ariko mu gihe yari kubahishurira ibihugu by'amahanga cyangwa abantu batera inkunga FLN, ngo baramubwiye bati uzabona icyo ushaka, amahitamo ni ayawe. Gusa we avuga ko nta mahitamo yagize kuri ibyo byose. Rusesabagina yaburanishijwe hamwe n'abandi 20 bose bahoze muri FLN, abarimo Nsabimana Calixte wamenyekanye nka Majoro Sankara ubwo yari umuvugizi w'uyu mutwe. Bo bemeye gutanga amakuru boroherezwa ibihano bose kandi bafunguriwe rimwe nyuma yo guhabwa imbabazi na Perezida Paul Kagame. Iyi nkuru ni inkuru yanditswe n'ikinyamakuru bwiza.com ku munsi w'ejo, kandi nibwo uyu mugabo Paul Rusesabagina yari yibasiye Perezida Paul Kagame amubwira ko ari umutegetsi w'igitugu. Mu karere ka Nyarugenge imodoka yarenze umuhanda igwa hejuru y'inzu. Imodoka yarimo abagore babiri yakoreye impanuka mu murenge wa Gitega mu karere ka Nyarugenge ni mu gitondo cyo kuri iki cyumweru tariki ya 2 Nyakanga 2023, irenga umuhanda igonga inzu y'umuturage. Ni impanuka yabereye hafi y'ibiro by'umurenge wa Gitega ugana mu Biryogo mu mujyi wa Kigali. Imodoka yari irimo abantu babiri, kubw'amahirwe ntihagira uhatakariza ubuzima nk'uko umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gitega Mugambira Etienne yabibwiye Igihe. Ati yarimo abagore babiri, umwe yahise ajyanwa mu bitaro bya Nyarugenge kuko yababaraga umugongo, undi we ntacyo yabaye. Uyu muyobozi yavuze ko impanuka y'ikimara kuba ishami rya polisi rishinzwe umutekano wo mu muhanda ryahise ritabara. Yagize ati ubu igikurikiyeho ni ugukorana na sosiyete y'ubwishingizi iyo modoka ikorana nayo, ubundi hakishyurwa ibyangijwe. Impanuka zo mu Rwanda zikomeje kwiyongera mu Rwanda, aho ziterwa n'impamvu zitandukanye, ku isonga hakaza uburangare. Kugeza mu Kuboza 2022 abantu bishwe n'impanuka bari 729, ugereranyije na 655 bari bapfuye mu Kuboza kugeza mu Kuboza 2021. Kuva muri Mutarama nyine muri 2021 kugeza mu 2021 n'ubundi mu kwezi kwa muri 2021 abarenga 555 nibo bari bamaze gupfa bonyine. Ariko kuri iyi nshuro muri 2022 Ukuboza kwageze abarenga 750 nabo bamaze kwitaba Imana. Biteganyijwe ko muri 2023 bitewe n'uko impanuka ziri kuba ku bwinshi, umubare w'abaturage bicwa n'impanuka ushobora kwiyongera. Muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, Tchisekedii yabaye umunyekongo wa mbere uhawe indangamuntu nyuma y'imyaka 40. Nyuma y'igihe kirekire nta ndangamuntu y'igihugu, abanyekongo ubu nabo batangiye kuzihabwa nyuma y'igikorwa cyatangijwe kuwa 5 tariki ya 30 Kamena 2023.
perezida wa repubulika Felix Antoine Tchisekedii akaba ari we wayihawe bwa mbere. Mu muhango wabereye kuri Minisiteri y'Umutekano, Perezida Felix Tchisekedii niwe muturage wa mbere wakiriye ikarita y'indangamuntu ku biro by'igihugu bishinzwe kumenyekanisha abaturage ONIP. Inzozi zabaye impamo, kimwe n'iki n'umutima ushaka nta kidashoboka. Uyu ni Felix Antoine Tchisekedii amaze kubona indangamuntu ye nk'uko tubikesha urubuga politico.cd. Nk'uko Minisitiri w'Intebe wungirije akaba na Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu n'Umutekano Peter Kazadi abitangaza, ngo itangizwa ry'igikorwa cyo gutanga indangamuntu y'igihugu ryagezweho nyuma y'urugendo rurerure. Avuga ko hamwe n'iki gikorwa cya ONIP, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo izaba ifite dosiye rusange kandi yizewe yujuje ibyifuzo byo gucunga neza abaturage n'umutekano w'igihugu. Iki gikorwa cyo gutanga indangamuntu y'igihugu kije nyuma y'imyaka 40 abanyekongo batazi indangamuntu. Dukomeje muri Congo kandi, Felix Antoine Tchisekedii yashinjwe kwifashisha igisirikare mu guhonyora uburenganzira bw'abaturage. Imiryango itandukanye itegamiye kuri leta muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo yashinje Perezida Felix Antoine Tchisekedii w'icyo gihugu kwifashisha inzego z'umutekano mu guhonyora uburenganzira bw'abaturage. Mu byo iyi miryango yashinje Tchisekedii nk'uko Radio Okapi yabitangaje, harimo guta muri yombi abantu mu buryo butemewe n'amategeko no gushimuta abaturage bikozwe n'inzego z'umutekano, bagahimbirwa ibirego ko bagambaniye umutekano w'igihugu. Iyi miryango ishingiye ku ijambo Tchisekedii aherutse kuvuga by'uko atazayuzuyaza kwikiza ushaka kubangamira umutekano w'igihugu. Yavuze ko nta kabuza ko ari we uri inyuma y'ibi bikorwa bitubahiriza amategeko bikorwa n'inzego akuriye. Bavuze ko bihabanye n'amategeko igihugu kigenderaho, aho ukekwaho ibyaha afite uburyo afatwa bitandukanye nk'uko bigenda kuri ubu. Hashizeho iminsi hatabwa muri yombi abanyepolitike batandukanye muri Congo bashinjwa gushaka guhirika Tchisekedii cyangwa kubangamira umutekano. Ikibazo cy'umutekano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo gikomeje gufata indi ntera, cyane ko nyine umutwe wa M23 ukomeje kugaruka kuri byinshi, ukomeje kugaruka ku kuba utazigera urekura ibice ibice bafashe, cyane ko bavuga ko mu gihe icyo ari cyo cyose Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo iyobowe na Felix Antoine Tchisekedii itazashyira ibintu mu biganiro, itazigera nayo irekura ibi bice yafashe. Nyamaze Felix Antoine Tchisekedii akunze kugaruka ku kuba nta gahunda n'imwe Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ifite yo kugirana ibiganiro na M23. Akunze kugirwa inama n'abayobozi batandukanye ko igisubizo nta kindi usibye kujya mu biganiro n'uyu mutwe wa M23. Gusa mu minsi yashize yatangaje ko yamaze gutoza igisirikare cya Congo FARDC ko kandi bafite ubushobozi bwo kurinda abaturage ba Congo, ndetse kandi ko bafite ubushobozi bwo kwirukana M23 muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Nitwa Jean Bosco Abayisinga, iyi ni Weya TV Show. Wakoze kubana natwe muri aya makuru. Tanga igitekerezo cyawe n'inyunganizi, byose ni ingenzi kuri twebwe. Ndagushimiye.